Mushana Production. Akahika omuka nakola emirimo ayamba abazirebe natahamizi nkanyo omwana w'obwenje nashenye kuno bundi aza kulisa akamente ayozya ebintu ayerera embuga omwana w'obwenje nayamba abazirebe nyowe naruga ishomero natahamizi indyo niza kuteka nyambe abazire banje bye katushabe bye bye munywani wanje ogende kurungi bye katushabe bye bye munywani wanje ogende kurungi bana banje mukurukeyo ahishomero mwebaro kwega kandi obwegese n'ekintu ky'amaani bambe mushome mubabamaani omutima gwihangana education bana mbagambire ihanga niryenda begire zendama uy mwami wabash mwami nentu wabash mwami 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 nyamba mwami nyamba mwami nentu wabash mwami haba hoch mwami haba chumkasu mwirima yakora yakutera naraba mwirima nasanga ryo mu kibuga nakungura omukazi mukuru nasita bikere ngwiba kazaro mwana rero tarwenda mwana atkanaza kumugamba wo kumuhana mwirima abanyisire mwami mwirima yandegisa wandisa tuwamure nkoko tina ina mureba mwirima nyako omwenda gwanje gwasuti omwenda gwasuti yagutwara achuwe yagutwara ngo waguzire gukwateho mwirima gukwateho mwirima nofate no mukazi wawe nofate no mukazi wawe mwirima nona kunyagaza biteka yakanyeta be mbere mbarezi uri kwira umwenda gw'umukazi wawe Rakawa. Ejamenda waje. Ejamenda ni waje. Ningamba ni steta. Kamarizi waringahi omukani bakweta
Rakawa. Ejemenda waje. Ejemenda ni waje. Ningamba ni steta. Hapo yoni bat. Kogu no muntu choko. Kogu no muntu rota. Ejemenda yaje hiji. Nza kora kuba umuntu mukwata umurisho. Ntu babita kumyitegereza. Inyama ningishembyayo kambanze nkozo buburo kanyama tinka herera mbanze nyimato buburo kanyama ninza kahereruka nyama ninza kuzihereruka kambanze nkozo buro banyinenjara naza hanyama ameirwa ginyine nimba ntachikoza buruka mbanze mbukoza kibo nkaharambiki yaba cha Mushana yo murembe zonda hereruke ameiru gabone kwa shinanya na meiru kurya nyama mu mwaka rimwe kano yiri kabire kahoyiremu bashije Kamitama. Wanji! Ni mwiri mashi. Nana yabuzanteza shashu warugamu wazanka. Inga ndimo. Ndimo bwa nana hunjira manyana na hunjira nsitami. Ebiroti nyina mana hindi kusitama mpunjira. Nenshi mwirima. Nenshi koyegwire butsi koyegwire myenda ekoti esati nenshi ni buhoro. Kemtome chaba hweri izoba. Iriza waka katebo ntekerereze je turebe nenshi kandi injene nagasama bashije Kemtoma nakufutera kasimari nakufutera kasimari nikireka abantu batangiye kumanyira yono jango ebjoro nabye mana mutera we namukazi nabakora kubi imwe bagenzi nabajura nasiga bajwire busha imwe bakora ki natera kasimari kwe batagira kitanda birutarinye mwirimo wabatera bita umwirimo ashike mitomo wanje
kahanukira akahoho k'inyama. Akanyama sho wanje ri kurugaye mwirima. Enyama washane nonde kurwara umushije kawakaga nk'abakazi binenda. Shana niyo wasibe. Ndi kugisibira ndi kugiye nsibiro twimba. Mazima hano nasibiro twimba mazima kanyama shinka hirera. Berera ka hano iri. Mbwana ndagarara kasimara ntera omukaza zanka hariya boroga. Obayateka ngo mushisha naza kumwita. Manyarga yebena ngo bakombere. Kasimari yatachine na mana na namutire namunogize. Rero ndagara kasimari ngo ato mukazi nakutero mukazi. Emwe bagenzi. Nkake mutoma wanje. Nanchi bitu mwirima uruhanga wanje. Shananya nanukirwe nyama kandi eryaha. Ngaha bambi ngaha reba mu bijaro nanga abantu barye nyama wabajura babajataho. Nukiriza mu buriri. Nashenyama nyama wanje akanyama k'imperera hano iri. Kunkashimukazi niki. Ngaha mazima no enda kurwara inyama hapana. Mutoma ka ohona karetwa nka. Ruhanga wanje hishenyame bagomu bafu nanga nyama ne biryo mu safuriya. Wabakima ntekerereza ntekereza bitakweba. Mama. Aza waza kuruga bibori ho manya kandi ngo nukirize nyama teri wo. Akanyama ndi ukiyeje. Kemitoma. Mazima kemitoma munywani wanje. Wanonda kunyimenya manoburo. Nanji kwimirashi. Nareba ko weja kuri nayikani nkwereke nyama. Wanobure kuntekera nanyezera ngo tekereza ngo ibyo kuri. Bana munyono wanje ni kwimenya nyama wapi mazima. Tika kwimenya wala kemitoma wanyita. Yamawe iwe no yenda kuryo burota nabirashi. Uburosho bawe nabirengaro kemitoma. Konkana nata meshenda. Eshenda. Wana bwe no jangu nyo wanje nimbiri ya bitaro mushenda. Inkarya byo kurya bitaro mushenda. Mwirima. Tumsema wanyimenya mama. Rero mabona nchafutebeza. Cyo ntekerereza turebe. Rero ndagara mukazi ntera. Ruko baraso. Kahwa yawa kumunongo yabakubi. Nabasuga bazoshana matima naho bararabi. Kama mu yakujure bishara kabimaramu. Bamaramani. Nkaji nyama yebonire. Kasimara nsuga nabologera hansaha. Wena nyama yaja karungi. Ai bambe urira. Kunkake mtoma neje turukuruza. Atiti wantebeza ngo watera mukakasimari yayenda nkukaba. Echo mchacha akuruza. Ninga norizibwa jinyama yina arya no. Ni ndizibwa kasimari no mukaza bo waje kabusha. Aye, bardo wa. Mtoma nyowa. Ona washo kutera abantu kenda kubita mazima bakajura na bushamwiti wabashwaza. Ati nani nkora twa mtoma. Wano basigira munka kapandi. Mtoma nchibanchenda wagiye kutera umuntu mutere. Omutere. Mwabo kanyatabe. Abo kanyatabe. Abo kanyatabe. Kanyatabe. Mwese bajengu taturire. Yo kanyatabe. Ntukwetana guma huna. Omukazi wawe warinkai. Nitukubuza ngo omukazi wawe mwire mara. Mwiri mayarga kare. Ishankisha twezarga. Mwiri mataka garchira. Taremu. Nti yarga kare ngutarumu. Ashina yakwaza kuka. Ati nyor kubuzo guyakwata. Nyang tije. Chamani. Babasa ko babu. Mwiri mashame kubarga munju. Bamutshereka. Ashame kuba yamushereka munju. Chamani reka tuze mutumurondemo. Reka tugende. Nkwiceruzo tahemu omuronde mwabore nkwimaterisho. Kunyige nkwimaterisho. Kandi nyowe kurondo munju yawe. Kana ishirika ka. Hatumwe chamani.
Chama hata bintu byanje nagira. Twe kumubona risha tugende kana yishereka kana. Unarwo mu ihambe. Kamtoma kanyama kayiza kabonera. Ngarya irya mwirima. Ai atecho chabiro n'abatire n'abatunga shatu no kurira komaka. Omushija za hariya gaya. Ntino byo nakubwino reka nkonde. Reka nkonde. Ntumutaraga kumanyira. Nyamwe matino muntu kumanyira style namanyira ata. Kamtome zawati katembono. Heli nyama benu zure kamtoma. Ngoka mtoma ni reka shon. Orje nkunguzishi. Ano rangu natera mukaka subali. Kaninya munywano wawe. Kamtoma. Ogumunteri zo yabagente nuzuri. Kanshangwa nteka jeshi kano kubure binateka kusha nabibona nimbiteka. Urera we. Akatunguru kahikamu urunyanya. Mbwana jini yo boyire yinkuba ni nyenda. Umanya kira kunde bebisike tinka bikunda. We chama. Kamtoma ke takufangu ekyo. Njano uriba. Mwirimu. Leta bishwaro by'abana mazima kugenda kuyeba mukaka simari okamwaka bishwaro ate mugembye bishwaro hari muri byiba hati wa mwaka wagenda wabitwara hati mugendo baro kwakwiza kashanga mazima ngo bishwaro byo mushiza birgo munju rero yayiza yakunangura rero ngo zakutandika ngo zo kumpa baho nimuzigena mukorera misango y'imukubana mureba ebishwaro by'abana wano twara byinshi omukazi yanabyihaci harani rero waka wambuka na wawe mu mwaka yakuja yanabya charani kare yatakurga charani yanarganka yanabyanka hati no sekano sekano byete birunge mukwate yashikibwe no seka chate ekiya kuri kirunge ibyo okati ndira bakachamana kwachamana bukuramira babukwiyemo mwana ngo bukiyemo hati nawe yaseka hati no tekateka ko kutumisha ngogwe ona chamani ko kure visuale bare ngundi birga charani mwana birko mukatari konka no betabana ekikuru okabe no byine mwe shati kwa kujya nguhine sentence yezo watwara eziba ya muhire okazishashura mwene kazi impereza mwene hati ibyo cyamani mbibyaho mani no kuri bintu bitine nanka bitine mu makuru leta bizwaro by'abandi atintira ko gwa cyamana bukuremere binde mereke bitu mukaba muti charani chankaisha ono sarko kwate charani chanka yana byo muka trading center hati bavuze bakushoboreje bashoborere kitibangambira no betabana okujya mu biza kusebana bazana nakuzoga cyamani manari cyamana umuntu arya kujuga leta bizwaro by'abandi umuntu arya kujuga leta bizwaro by'abandi ne byatasiyamo buriramu cyamani ati tikomangambira mwanto bine lebijana to bine kutata kurga charani to turganka hato bine cyamani kurga charani cyamani na nebijwa cyamani naba hata kore byo uri kubaso yakobas aho kana jezo kushobora tuwanda kuncenga mwena bwo kugira ngo kuseno ryahanyama noburo nibyo kumasango to kabasa kuje we deto bishwara by'abandi ale oinakashoka nampa ogushino mahago kukugira kwe oguno mahago wamakhago Kamariza woringahi omukani bakweta